Hello guys, good morning. Di ako sa compound guys, kay naghatod ko sa school, sa daycare. Hello guys. Guys, nindot ang kuha nila guys, ilang lugar sa compound guys. Kayo guys. Sa compound guys. Nindot kayo ilang buwak guys, Nindot kayo ilang buwak guys. Guys, nindot kayo ilang buwak ko. Na lugar sa compound. Nindot guys, Ilang lugar sa... Hello guys, nindot sa ilang bula flowers guys, Wala nindot daw. Nindot ilang flowers guys, Sa compound ay nindot na dito guys, Nindot na guys, ilang boombells nindot. Sa compound guys. Okay. Sila nindot ilang buwak guys, nindot to. Dako sa compound guys. Wow kayo ang panahon guys. Nindot kayo guys, dako sa school guys. Nindot kayo.